있죠. សូមគោរពទីលើងរីកាអំពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិក្ខីនិងបុគ្គលដែលអង្គញោមដែរ hai xã xây đã trở bằng to đo sở khai cam nước nông ngày ní cứ lộ ông rán hay lộ miên vọt miên rụi hai nước nông bằng tốt xã mạng cả nước nông xã mạng cả ngày nghị đáy mình miên xã xây bằng rong nụt tê tại xã tại xã xây mình ai thua đồng ná mọc châu ruông đồng ná ca xã mạng cả ai bán toàn bê về lìa xô mạc quân bà ốc quân bà kì bằng to anh mẹ thông bắt đo về thị ca chung từ cửa đồng ná thạp về nhá ដើម្បីមានឱកាសក្នុងការបន្តការតាមគម្រោងនេះដល់ពុទ្ធសាសនារូបនេះហើយអង្គជំរះសូមជម្រាបជូនផងដែរថាដំណាងសាភិញ្ញារួមទាំងក្រុមមេធាវីនៅមុខតំណាងដើមរងរដ្ឋប្រវេណីមានពេលវេលាតែមួយពេលប៉ុណ្ណោះមិនថាពីពេលនេះទៅរហូតដល់សម្រាប់នៅព្រឹកនេះគឺចប់ហើយ ខ្ញុំ សូម sum group ang samnaka sum group lupathien daoy mien kamnat het sokphiep mun pil samnaka samrap luk nun chi knong ni khang vichya bandit tong hong dae chi neak pracham ka nou thai ni sum aoy luk nun chi laeng mo samnaka srap samnaka nou 30 rueang 30 niti ruoj anunyat aoy kot choh mok montop tam dang khang kraom គាត់ បាន ឡើង មក ខាង លើ ហើយ ប៉ុន្តែ មកដល់ ឡើង មកដល់ លើ គាត់ បាន ប្រាប់ យើង ខ្ញុំ ជា មេធាវី ការពារ គាត់ គាត់ ថា មិន អាច អង្គុយ បាន តរ ទៀត ទេ ក្បាល គាត់ ធ្វើ ទុក ខ្លាំង ណាស់ ហើយ ចង្កេះ នឹង ជា រឿង សំខាន់ ហើយ គាត់ មិន អាច អង្គុយ បាន យូរ ឯ ស្ដាប់ អី ក៏ មិន បាន ដែរ ហើយ សូម លោក សូម តុលាការ មេត្តា ពិចារណា និង អនុញ្ញាត ឲ្យ គាត់ ចុះ ទៅ ខាង ក្រោម ដើម្បី តាម ដាន នៅ បន្ទប់ ខាង ក្រោម
ប្រកមិញនេះអង្គជំរះបានទទួលរបាយការណ៍ពីលោកវេជ្ជបណ្ឌិតដែលប្រចាំការនៅអបតកដែលបានពិនិត្យសុខភាពលោកនួនជាមុនពេលសម្មនាការនេះហើយនឹងបានកត់សម្គាល់ឃើញថាលោកនួនជាមានបញ្ហាសុខភាពមានអាការៈហេវហត់គួរផ្សំនឹងមានអាការៈវិលមុខផងហើយលោកគ្រូពេទ្យបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថា ក៏បីឲ្យគាត់ចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្មនាការក្នុងរយៈពេលខ្លីប្រហែលជា30នាទីហើយរួចក៏បីអនុញ្ញាតឲ្យគាត់ចុះទៅបន្តតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពីចម្ងាយហើយនាពេលឡើងមិញនេះគឺលោកនួនជាបានស្នើសុំជាបន្ទាន់ទៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពីចម្ងាយដោយបញ្ហាសុខភាពដែលមិនអាច ចូលរួមសំបីតែរយៈពេលខ្លីក៏ដោយហើយសំណើសុំនេះគឺមានលក្ខណៈសមស្របទៅនឹងការកត់សម្គាល់និងអនុសាសន៍របស់លោកគ្រូពេទ្យដែលប្រចាំការនៅអបតកហើយបានពិនិត្យសុខភាពរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាមុនពេលចូលមកក្នុងបន្ទប់សម្មនាការនេះហេតុដូច្នេះហើយ គាត់អាចចូលរួមសម្មនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមបានហើយដូច្នេះដើម្បីជៀសវាងការពន្យាពេលសម្មនាការនិងដើម្បីប្រយោជន៍យុតិធធម៌ដោយផ្អែកលើរបាយការណ៍របស់វិជ្ជបណ្ឌិតដែលបានពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនិងសំណើសុំរបស់លោកនួនជាអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាទៅ តាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសម្មនាការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលធ្វើសម្មនាការពេញមួយថ្ងៃនេះហើយអង្គជំរះបកប្អូនបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ជួបប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជួបចោតរូបនេះអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយដែលស្ថិតនៅក្រោមសាលសម្មនាការនេះសម្រាប់រយៈពេលនៃកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពេញមួយថ្ងៃនេះអនុរិយមន
nom tới chỗ. Xong chơi nhầm nàng thạm đi nhá. Sắp chơi nhà xâm ọc con lục thiên, chim việp xua lục xạ xấy. Nhóm trong xua lục xâm nua bằng to, ông bì chùm lời đại lục bán chá lời tàu cả xâm phía tìm mùi rồi bỏ cả nhà lại xạ chào khám xâm kết. Cứ y bấy lơ buôn xôn bì khám ai tập bó xôn xôn bì, bay bàm bì bàm buôn buôn bàm buôn ông lê y ơn xôn xôn bay bàm bay muối. Son bay pram muối, barang ion son son, buôn pi buôn, son pram son. Nước khăn ông, ảnh xa nó lục bàn như dây thả, mềm chìa ca sơ rươn, tay anh ta riêng châm, ông bà chúm hỏi bàn prap khuyên ông pi khám ăn, đồ chìa xe y á, ca dây bế, hỏi nâng khám ăn dùn, phong đài. Chọc sẽ cái đây đọc sông. Ta lúc ai châm riêng thật là cả bàn tế, thật ta cả bà chúng nó nâu cần lành ná, nâu đài là sở rương chia lê khá, vô đại sân à thông nâng con bố nâng đài là dây ổng phì khám ăn xì á ca xuy bê nâng khám ăn dùn lúc, kì bà chúng nâu cần lành ná. Bà chúng thông lại thì ta bất nông con bố nâng bây rồi mỗi cư miên xô sở rương, còn bàn bà chúng nâu buồn say, hay đi rúm cứ dây âm pi, cà sê bê, hay nâng măng yuồn, hay tí pí cứ tha, xóm ong ập hiếp, muối muối cứ bình đất tam đan, đừng sạc cam ập hiếp, và chóp, rây lông miên lông lông ong ập hiếp, và bò ở đây nè, ong ập hiếp muối muối.
xâm nụ, khiếm trong bằng hai chuôn lúc nơi ai cả xa muối. Lúc bật thiên khiếm xâm trẻ thả ai cả xa y bấy lơ đọc muối học sập bốn. Cư chia được bài ca tháng ngày tì mà phê pram vị trí ca cho nam phòng mở chất sập muối. Cư chia được một bì rươn đã chia lê khá con bôl bầm bầy rồi mùi hơi xóm ạ nhạt đâm bầy bằng hành để con nâng chun tờ xa xây phong đài lục thiên bạn. Bà ông nhìn nhạt, môn trầy đạt bà tờ là cá tờ thuốc lại cái xa chứ đạt vì đâm nàng thạp cái nhá cho chun xa xây bình nền. Xem nua nó không nông phân ái tí pi này rồi bài ca này nì dây pi bản hà nâng thâm bò tí pi đã nì dây ẩm pi ca bì phía xa bọc khám áng nó không nông con bốn đã rộp tàng khám áng bằng cọp nâng rồi bài ca ẩm pi tật tuôn mọc pi dụ tử chun đã thật nó không nông vệ sinh thông 87. Phần này mới được khiêm trọng phần đầu đoàn ở lúc xã xây phần này nó cứ thà về thiên ca nó khả nông phần này thì buôn này được bài ca này dây bì về thiên ca mà chưa bị xét cứ bình chi thiên ca pram đài rộp khơi nó khả nông thông bò khả máy cứ xôn pram pí bay pí pram pí hỏi ông lê y ơ ấn xôn xôn pram mùi pram mùi pram pi mùi mùi phần này tỷ buôn này là bài ca này vị thiên ca ông ca tỷ mùi này dì thà chôn song say thà khăm mắng trâu chắp chia đại khát tỷ pi chấm pu nè đại khăm ăn chả lời đã trâu biến đất ai cả xã hỏi sao chập luôn chỉ bằng đó hả sơn hỏi bằng tóm móc châu tơ đỏ chấm loại tì pram chỉ thiên cán nị dị thả sầm đỏ sóng nè miên nên nè cả bẹp quan phần này nhiều bái cứ đó chỉ bằng đà chỉ riêng đầm bốn biến đất chấm pu sơ mát sự phim ní sự cảm ơn phép lõ rửa khó chẳng phụ phát đề vọt. Nẹ nà lõ tục sấn, nẹ nà bởi trắng, mân sự cảm đọ đạc mùi đồng. Hai bần thọ móc như dây tha xâm đọc sẵn, sơ rộng móc ba nẹ nà lâm mơ vì nấy, ọc rung mân sự đám bay buồn đón. Trâu chép rư đọ chênh bị ông gặp hiệp. Chóp sẽ kể đọc sẵn. Hỏi có xôm lộp mơ phong đá nơi trong bình chọc này rồi bài khá ní. Sở rươn chìa lê khá con bốn ban nơi dây thang. Ní chìa rồi bài khá cần nạ. Phần bày rồi mối tệ tông tên nâng sự cảm ở phía khám mắng nâng về thiên khá đôi bàn mà chạy khang lứa. Hỏi dừng xôm ở ống bình chạy bây giờ bỏ hỏi dừng khiêm rung chăm ca nè nôm rồi bọc ổng ca rồi bọc bạc xôm ổ côn. Xem nua, ở bọc nhóm chung bộ lục xã xây, bà ai lừa vây đầy lục bản đăng nâu chìa lê kha vệ sân à thông bạc sơ pi nô ta miên ta bánh hà đại trâu bằng cách là ông chìa thiên cá nâng ta con bộ lục chìa nẹ xâm rách rư có trâu miên ca ai kìa phía pi mà châm đâm bay nâng ạ nô vót nâu vệ thiên ca thằng ổn nít bởi chăng nâng nẹ ná đại chìa đại kì chào tha chìa khám ăng nô. Bà nhóm xâm lây nâng xâm đù tăng phương tiếp ca đôi nhóm bán chấm riêng bì kháng ta mấy cứ việc cà rốm đông mục sinh ra còn bột còn bay rồi mùi phải tam bứt nông bài cà đấy cứ trong một chợ tam vệ sinh ra thông mùi mùi thấy nông bài cà đấy một chợ thà nông vệ sinh ra thông
ปัจจุบันนี้นู้นสภาพการนู้นสลากของโดยนั้นสภาพการนี้คือสำหรับองค์ภาพสำหรับยมไม่นู้นองค์ภาพคืออดเมียนอะไรนะนู้นจบหนึ่งในเตะโปรแกรมยมนู้นน้องกระดาษตาทมตามพื้นคือยมดังก่อนดังมือไปจุ่มไปตาเราเปียบการนู้นสลากของไอ้เวียนใจใจใจหลังยังไงโดยนั้นเวียนการบ่ สู้เรื่องนั้นคือทาเธอไม่เล่าข้างพรมแดนเลี้ยวหรือยศจะตกหนักตามด้านสเปียกากระมังนะฮะนี่ยมจองเป็นเจ้าขนมสำนวนในตีมวยตีปีจมโป้ปัญหานี่ก็บานสลับกอดอะไรในสารบมาเตะลางเว้นโดยขนมเอกสารบานในเป็นเจ้าในไอ้คือณในเมียนสกามมาเพียบ ตีมวยคือขนมพระราชนาธรรมมวยกว่าพระราชนาโต้ในมวยมวยเป็นตามนานถ้าจะคำเพียบมือยังไม่ใช้ต่อสลายยังไม่ใช้แต่เพื่อจะตกละอบรมอบรมมันบานยะตีมวยตีปีให้คือเพียนกาเพียนกาโดยน้องเอกสารนี่ให้คือเมียนจะจับเมียนจองน้องเองแต่สำหรับต่อครุ่นน้ององค์เพียบบอกยมคุณน้องจะไปลุ่มมันตอนเมียนปัญญาในเต ดึงได้สเปียการนี่คือถ้าสำหรับโมเวนคือเมียนเราแต่สลาคอมมาดมองค์เพียบผมไปรอยมวยพระนาทอมแปดมวยเตะผมมันเตะเป็นดังสำนวนตาลกดังดารุตีท่าเลขากองพลเสือเรือนเมียนอำนาจขนงการสมรัย เลือกเทียนกาบเสียงเสียงเอาครุ่นไอ้เต้หรือข้อกอดตรวการกาไอกับเพียปีมาช่ำดำใบดาบเทียนกานั่งเอาอ่านวอดบานจองสู่โลกแบบนี้บาดจำปอปัญหาสำนวนนี้ชมลายทารัชยมปิจฉาปัญหานี้คือชมรับอยู่มันบ้านตรองทา ก็มีการในน้อมปีเลยเต้าก็มันดังคือก็สำไรในตรัมแต่มันเองแต่บัตรสำไรจีรุ่มลงกองปูหรือปัญหาไอ้มวยมวยโดยเฉพาะอยู่อะไรโดยเฉพาะบริษัทนาทอมมวยเต้าจะดังปัญหาในสำไรอย่างไม่จำไม่เต้าจะดังหากบางเรื่องไอ้ใดก็มันน้อยดังคือการที่จะวัดดังเตะผมมาถ้าเรา แผนการไปคางเลยเตาเรียบจำกำลังยังไม่ไอ้อังกับเพียบมีเตรียมมาไว้ยังไม่ไอ้ก็ต้องประชุมยังมายังดังโดยใช้บ่อยไอ้ยังดังทางเราดอกสลายยังไม่ไอ้ยังไม่คือไอ้กับเพียบตรำกอดหรือก็คางเลยเป็นเชียร์ยังรับบานเตะสัพพิญญาสมอคุณลูกเสด็จ เอลอนิกชมโจลต์ดอลภายในมวยเตียนเอลอนิกชมจองสู่โลกอัมพีปัญหาเยเปิลได้โลกทัดนู่ทุกการเงินนู่สินาติกาในขนมชมลอยบอกโลกเทศชาวกรัมเซอร์บังเกนโลกในเยธาโลกบานจะเช่นซิมปังนู่ ไทยกักนาชนำปอมมรอยเช็ดสับปรมปีให้นักไทยใส่หาชนำปอมมรอยเช็ดสับปรมปีโลกบานเกี่ยวโลกหมอกพนมปิ่งให้ปีมสลเหม็งนับเป็นเด็กชมบานบางฮันไอกษาตัวโลกอัมพีเหตุการณ์การเนื้อซิมปังเนื้อไงเนื้อมินีชนำปอมมรอยเช็ดสับปรมปิ่งโลกบานพาจิจะเช่นซิมปะซิมบางนู่นรวยจะหายโลกก็บานปรับตลาดการได้มสลเหม็งท่าซ้อม คือชีสมาชิกมันเนี้ยขนมเซนาติกาได้ลูกบ้านเคยทุกกากดทุกการเอาเทนุนุเพได้ลูกเนื้อเซนาติกาแต่สิ่งใดสังเขปนี้เต้าตามมาไว้ได้ลูกบ้านดังได้ตีบ้านพลังสำนวนนี้เราจะมาไปเจาะรวยไหมคือตามเปิดกำจัดไปเสียงตาคืออะไรนะแคบแคบเปิลแปดเปิลไอ้จมมดลนู้คือเรา แพ้เปิลนั่นคือเราปุ่งติดตุ้งได้ไอ้ก็บานแพ้มาดอลกระลาแค่ได้แค่กระตมอบนมเป็นเวง
Mô-lai-na-mô-riên. The reason I ask you, you told Mô-lai đã châm xua lô, nó cứ sân mênh lô như vậy thà sống, chứ sân mạng chức mô-nẹ nây sân à tạc cá, đã thư cá nơ một tí nô, nó bê đã lô bán tàu, tí nô. Còn tái so mà phây muối cứ mà chi chỉ so mà phây muối cứ đi mà rồi phẩm bấy lưu mà phây phẩm muối cho phẩm bấy phẩm muối ở khám ái xôn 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 phẩm buôn pi pi bấy ông lê y ở ấn xôn xôn phẩm pi phẩm bấy bấy buôn phẩm muối mùi nì khét chán chú một xóm cứ chìa sự mà chức này sinh hoạt cá cứ một đòn xòm phải mối cứ ngày thì đập buôn khai mini cho năm pom rồi chết sập rầm pi họ có bán bằng hàng thả cứ chỉ biết đại lục nơi phnom penh đại lục thưa cả nơi sinh hoạt cá hỏi phải chia lục một môn khai mini cho năm pom rồi chết sập rầm pi chân kim chong xua lục hỏi nơi bằng hàng lục ai cái xa mùi pi đầm bay rum lắc cá chong chấm đầm bay rồi đằng thả tá ca chong cham rồi bảo lục trâu rồi co khó đặt thả tam bất cho năm pom rồi chết sập rồi mui tê nó về đại lục mọc phần bình cứ chong mà chạy bẹp này lục bát thiên ai cơ sa thì mui được trong sông ạt nhạt bằng hai chun sạ sấy nó cứ ai cơ sa y bảy lư phần bảy rồi đập mà cứ y bảy lư phần bảy rồi đập cứ chỉ bài cá cầm nát hết thằng ngày đập bầm buôn khai bầm buôn bỏ lịch hà phùng phiền nô lịch hà còn bồn nô bạn xem ảnh nhạt xâm nụ, phần này mùi này ai kia xa để kiếm chồng ở lục chạp và rộng bình đất nốt. Cứ nụ trọng phần này đều sử dị tổ đầy mà đều nụ kháng lư, kháng sân đám đáy nụ tập bộ tìm mùi. Bên chi chạy, bên chạy này cứ miền đôi kháng khám này tìm mùi. Tìm mùi cứ tàu 84, tàu pi, tàu 81. Tí bấy tờ nát, tí buôn tờ xóm, tí pram tờ rén, và pram bấy rồi mùi. Dương ban phân đất mơ, ai cơ xa, xin là tờ ca từng ốc tạm lòng đạp lòng đói. Ní chí ai cơ xa tí mùi, đài miền chú mô rô bọc lúc nâu ai cơ xa ní. Lúc bật thiên đàm bây cầm nọt ra tờ lạ ca ai cơ xa ní, cứ ai nâng chìa cầm nọt hết ní. Khai ca nhà cho năm pom rồi chết sập rầm pí cứ y bấy lơ rầm pí rầm buồn cứ cầm nọt hai ông chung ngày thì đập rầm muối khai mi ní cứ y bấy lơ rầm bay pí pí đã mình chi chạy ai xa ní cứ tham miền miền manu ti miền đất buồn thế đã cái bàn bên chun ai xa ní tàu sum nuôi bọc nhom chun tờ xạ sấy cứ menu dal hau tha ren 801 ni dal that neu khnom banchi dal ki chun aekasa e 3 lu 810 ta chi rup lok ptoal ru nea na ancheng ta thvo oy lok ning thvo oy lok nuk khoeng dal ru te dal tha pe dal lok mok senatika phnom penh nu ku tam pat ku khae kanya chnam 1176 nu tê mình men cho năm pon bồ rồi chết sập làm pì ta lục ai nực khơi đụng đách bán phải lừa vay được trong trong điệp chun này và trong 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 điệp đã thả tam quyết cứ chăm chăm mà cứ được trên pì xiềng pang mõ cứ răng thảo hai phần pel chết pel hai phần thay một đó là cứ ta để giáp pel tụng đó nó cứ ban phải là chấm là khai rồi gom chấm mà khai chấm bắt đầu một mình đi mà đi từ tam năm trăm luôn nhom rằng
And why? Ta thường đánh mang chia lục chưa chạy ta cho nam một bọn phụng buồn rồi chất sập phẩm phí. Tại mình mên một bọn phụng buồn rồi chất sập phẩm môi để lưu chia dạ về lục một nông bình nữa. Không biết lục chưa ta cho nam nông tụ quỳnh. Bà nhóm quát phẩm khóa lục chăm cứ ra tìm mối cứ chất sập phẩm môi nhóm thua xe lâu ở đây là riêng bàng. Chất phẩm phí của nhóm nó thua xe lâu riêng bàng ấy. Đó là khai một bước lần cái dâm mô ở đây là vườn xài, anh đã nâng ngài mô cái lãnh con bộ là vườn xài. Let me show you a... Khiêm xâm bằng hai ai cả xa, mùi chùm nguồn tiết tàu hỏi lộng mớ. Và tập bị ca... bỏ đi chạy khai cả nhà chất sập ra mối cứ nụ khôn ông bọn chi chạy chạy ai kia xa rồi bỏ rèn một bì con bồn bồn bầy rồi mối nụ bẹ cân đà khai cả nhà cho nam một bọn bồn rồi chất sập ra mối đây là khôn ông nước cứ thà bọn chi rịp rập chung hôn ấy miên chung hôn bọn lộp hoàng đài lúc bật thiên khiêm xong cả ở nhà bằng hai nhau ai cứ xa mùi chùm nguồn đi chùn từ xạ xấy đại ai cứ xa đấy cứ chị ai cứ xa nó còn đồng bình trì hai khiêm nâng bằng hai chùn đầu lấy cột ai cứ xa tại khiêm xong bằng ai cứ xa đi miền từng ao chùm nguồn bằng mùi miền ở bảy mùi lờ mùi pì buôn mùi xôn buôn bay lờ đập pi bay lờ đập mùi hà mùi bay lờ đập mùi xôn phẩm pi nâng bay lờ đập chất sập phẩm buôn xong bằng hai ngày xa đi chung tôi xa xây ông chúng ta đừng nhạt. Mr. Witness, was there any other? Lục xạ xấy. Ta miền nhà Nam nhà xây tiết mùa rèn đấy. Một vì con bồn bồn bầy rồi mùi. Đây là bàn màu Sinatica nộp nông bình. Ta miền rèn nạp xây tiết đây là một căn Sinatica nộp nông bình luôn. Bà trong... lúc mà chấm điệp nông ở đây đây cả xa đi hay cứ ta bắt đầu nông ở đây như thế này cái ca năng biến để nhom mà đã tê hay grab nông biến ở đây là sau mày nông nát nông than được chấm bàn được chép đi ra lại recognize đại ca tổ tu school tha chmuh របស់ ਲੋក គឺ នៅ ក្នុង កន្លែង ចម្លង ជូន នៃ ឯកសារ នេះ តា នេះ ជួយ ដល់ រំលឹក ដល់ ការ ចង ចាំ របស់ ਲੋក អំពី អំឡុង ពេល ដែល ਲੋក នៅ សេនាធិការ នោះ ទេ on the distribution ហើយ តា ਲੋក អាច ជម្រាប ទេ មាន តែ ਲੋក ម្នាក់ គត់ đại miền chúng ta rèn nó khôn ông bệnh chi ai cả ra để đạt thật chấm lòng chút đi. Ta bất cứ khi mà đại ban tự ai cả ra tàu bom bay rồi mùi thì.
The distribution list. Bệnh chi ai cái sao bệnh thai bệnh chạy thà chun bong bẹt mùi lúc ai chụp riêng chun ông chụp riêng bàn tế bong bẹt mùi trên này nè. Mình gọi thế bong bẹt mùi. Did you know a person? Ta lúc school nãy đây nấu xin ăn thì cả chung một sĩ chai hào thân nụ đại được thế. Gọi thế. I want to turn now. Bà bên này khiêm xong chôn tôi cũng nọt ra khá ban một vị việc sắc xa để kịch bậc nâu ai sẽ nà tới ca nâu khai tọ lá nâng khai với chú ca chân năm chất sập rộng mùi bà đâm bây chìa bà tệ chả rất lục vụ thiên chấm sông bằng hai ai kia xa ơ bây lờ đọc bấy cho thường ngày thì bà muốn khai tọ lá chất sập rộng mùi chứ không nọt khai cách bà chung nâu sẽ nà tới ca chứa mùi nâng sông xến. Phần này thì bây giờ ai cơ xa nên dì ẩm bì vẹn sắc xa đại bàn bậc nâu xe nà thị ca nâu khổ nông khai ẩm lòng lê khai lúc. Đại ai cơ xa nên bằng chạy thà lê khai rộng bò con vô đại xa nà thùm tiếng ổng mộc bì con bồ lì mùi thì mối thâu bàn ảnh chư nhỏ mà châu rung khổ nông cách bệnh chung đi. Lục xa xây ai cơ xa nên khổ nhông chong ai lục bình đất mớ lúc cư ai cơ xa bằng chạy bì vọt tầm miền vẹn sắc xa nâu xe nà thị ca chùm nuôn bì vẹn. Và hai cái chùm sông ca nhà bì ong chùm nôm chùm rẽ đâm bầy bằng hai ai cái xa nít chùn từ xa xấy ai cái xa tí mũi cư ơ bấy lờ mùi pram pram bầy pram. Nít cư chìa bành chi nẹ chô ruộm của nông vẹn sắc xa nâu xe nà thị ca nâu thường ngày tìm bập hay tọ lá mà bòn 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 rồi chất sập ra mùi. Hãy nâng ai kia xa ơ bay lơ pram bay buôn pram pí. Chia bằng chi vọt tử miên đài sắc xa lực tì pí nâu xe nà thị ca chạp đàm nô thương ngay tìm ạp hay bay khai với chú ca chất sắp pram mùi. Và đối chân này khuyên xong ca ảnh nhạt pí lô bà thiên bay bằng hàng chùn ai kia xa tầng pí nít tôi xa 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 bình nít mơ xa mọc con. Phong kìm lệ ảnh nhạt. Mr. Ung Ren. Lô Ung Ren, khiêm sông chạp đàm cho mùi nâng ai kia xa ơ bấy lơ đập rám, bạch sập rám. Đại chị bình chi vọt tầm miền này nẹ đề chô rùm vẹn sạc xa lực tìm mùi nâu thường ngày tìm mà phây tọc la chất sập mùi nâu ai xe nà thị ca. Khiêm sông oi lô đau ca dốc chất tục đạ tờ lơ chung mùa bọc côn mùi chùm nuôn nâu khổ nông bình chi ai kia xa ní. Cứ lệch riêng cao sơ pi, tốt đó lộ mà rồi mà phê pi. Bà xong mơ bị trầm lệch riêng cao sơ pi, tốt đó mà rồi mà phê pi, nó không bằng chi vọt tầm miền nè. Nhưng miền lụ xe nà, miền là con vệ đại xe nà thông là chôl mà riêng sô tầng on miền xam sập mùi nè, mà phì con bồn là bài bằng bài rồi mùi. Và xong bình đất mơ mơ chạp bì lệch riêng cao sơ pi lô khốt mọt đo mà rồi mà phê pi. Nâng xong chùm riêng chùn ông chùm rộng chùm ra phóng ta ta lúc miền chăm chùm mù sơ mạc mật rư ca mạp bì bà nạc lạc đàn mộc bì con bồn bầm bầy rồi mùi nữ.
ខ្ញុំសូមជម្រាបថាទី1ក្នុងនេះគឺខ្ញុំសូមរាប់មកដល់ខ្ញុំស្គាល់ក្នុងកងពលទី1រឿងហើយទី2គឺហូនហើយទី3ទី1ទៀតមួយទៀតគឺខេងហើយនឹងឈោមខ្ញុំស្គាល់តែប៉ុណ្ណឹង Thank you. Now, if you could take some awkward, some local Mulaika Samu, Chiku Aikasa, a bailer from Baibun Prampi, Kochi Banchi, Aikasa, Waterman, some rap come up about the showroom, but Saksai Lutti P, no, Chanam, no, Tonight Team of Paykai, which you catch at Supermoy, but TP, no, I send out the car. ហើយក្នុងឯកសារនេះខ្ញុំសូមឲ្យលោកយកចិត្តទុកដាក់ត្រឹមលេខរៀង 36 ទៅដល់ 63 ដោយសារថាមានអ្នកចូលរួមមកពីកងវរៈសនាតូចវរៈសនាធំនឹងច្រើនមកពីកងពល 801 ក៏មានអ្នកចូលរួមមកក្នុងវគ្គសិក្សាលើកទី 2 នេះផងដែរសូមលោកពិនិត្យមើលដូចគ្នានេះ cứ mơ trăm bị lệ riêng xam sắp rộng mũi tôi đo lệ riêng thì học sắp bay bàn ấy hai xong chụp được chôn ông chụp được chụp đẹp hóa ta lâu ở nâu chăm chứ một cam mà bị ba rưu xe mạng mật nạc lát để mọc bị con phôn phẩm bay rồi mùi nữa បាទខ្ញុំសូមឆ្លើយគឺទី1រឿនហើយទី3គឺកែវហើយទី3គឺប្រសឿនសូន Mr. Witness, I look, that say, Kim Sum Oi Pinet Mel Trum Tai Sam Lady Sam Pomoito, Hawks up by Banita, Mununa Cladero, Ban a Skull Tam, or Picong Polpum by Roy Moino, they look like no Japan. I can all crowd Pinan Pong, like on July, Lady and Crowd be connect more Picong Polpum by Roy Moy Pound of Skull and Nakla. Nhưng mơ cái nông đấy cứ nhầm cho là lại thuộc cáo hay là ở đây là con một lúc nó còn phôn bầy mùi hay tìm thấy cái đốc nông của đàn là tốm đạch nhầm tự tu lấy cao bằng nốt lúc nó còn phôn bầy rồi mùi đáy bầy nhầm mình có một cái tì và lúc nên lúc nông của lông miên còn phát bầy phát mùi như thế nhầm mình không ọt cầu Do you look jam
Is it possible? Sumnua lok ong ren mul hat dal tha lok mon mien chmuoh che neak mok pi kong pol 801 keu tha nok pel nu dai sa tha lok tha pel nu keu ki trou chat tang oy mo senatika hai injang hai ban che su tha hat mich mon mien chmuoh lok nung tham pet cứ đôi chúng ban bị chạy bị kháng đam hay cứ chấm bốc cho luôn giống cứ ăn miên còn pol rư có mềm chia cả còn pol cho tăng oi mô senatica thế cứ ta đợi mua lại được trong mùa điên hay krun hay đó là pil krun đang chết mà khai bàn chia chia con đâu ở đây là công ty đi tầm lòng đôi chúng ban bị chạy bị sao cứ miên bạc ca miên tại thứ ấy ấy được cái ở bên thứ ca như ấy thì for the record Mr. và đâm bay protector để sát tới bên về lì cứ khi nhom mình bằng hai cái xa chân tàu xa xây thế và ta đồng bày bất tài chật này đầm na can này thì này cứ ai cả xa ở bay lơ mui son buôn pram nâu thùng bọc mai son son mui pram mui son son pram mui mui dal mui pram mui son son pram mui bay giờ bây giờ ông lấy son son bay bay pram pi pram mui pram dal bay bay pram pi pram mui pram pi này cứ chỉ ông ca lê chỉ tăng rồi bà con pol pram bay rồi mui đại ban bằng hai chun được nông vẽ sắc xà rin sột lục xạ sấy ai cứ xa trong coi được nhom trang lục giờ một số lỗ cứ ai cứ xa một pi senatica đại miền dùng chmuh smak mật rèn lục bụt tiền khiêm sông ai bằng hành ai cơ xa pi thiết chung tàu xa xây cứ ai cơ xa ơ bay lờ đọc môi xôn bằng bốn nâng ơ bay lờ bằng bay mà phây ơ bay lờ đọc môi xôn bằng bốn cứ cho thằng ai chơi xám xa môi cánh nhà chất xa bằng môi đẹp nhà tàu smak mật rèn để dây ôm pi cách bà chung chi vụ hiệp hai ai cơ xa ơ bay lơ bàm bay mà phấy. Cứ chơi rô bài ca cho thằng ngày thì mùi tọ la mà bọn bàm bùn rô chất sắp bàm mùi. Rô bọt xa mạng mất ra nô ai xa nà thị ca nè dây ẩm bì cách bà chùm đại bàn thơ lăng nô ai con bồn bàm bay rồi mùi. Cứ được chắc chăm sông ca nè nhà đồng bây bằng hàng chùn ai cơ xa tình bì chùn được xa xây bình đất mơ. Không chơi lục mùi tù bí. Bà xin mời con lục bà thiên
Ông bánh bánh ý, cái thầm mùi dân tú đại là đồng nàng xa bệnh nhá thơ sẽ cái đây chia xa nơi than ông bí ca bằng hành ai cả xa tại lúc bệnh bàn bằng hành ai cả xa tức xa xây ai xa lời tự lưu ai cả xa nà chạy lẹ tê hồi ca có xâm có bẹp ní vì bà chạ bí ca xa xua đánh đo nơi khăn nông đi tê bí thị dương bánh bọn ní chân bà xân chìa lô thơ ca trong thơ ca có xâm có cụ tại lước tự chăm bê ca thuê ca có sầm cò nộp về cầu nộp về đại dương thuê cây sanh than hơi đậm nặng cả ní cụ thể lược ai cả xa nữa ở chấm chấm xuôi từ xã xây tại mặt đồng tại bản sông Hồ Cun Mr. President, và lúc bữa tiếp trong sông thuê ca trở lại tổ bọn ta ta ai cả xa đại liệt bị kịch thả về chia pel về lia đại khang sạ bệ nhà đại trâu sạ su đôi chân này đồng bài chia bờ tại chợ kịch thả dương trâu bằng hàng chút nô ai cả xa từ ngọn đi hai đôi chân này lục thiên và sơn na chia lục thiên hàn nhạc chúng sống su tàu ai cả xa đại bàn su ở mạnh mình bờ to tổ tiên sống ở quân anh mẹ này nhạc Mr. Witness, lục xã xây bờ lục mờ rộng bài cà tiếng pi ní, cứ sầm nô rộng bọc nhóm ta ta lục miền tháp ban chặt tăng ỏi cho rùm bờ chung chi vừa phía bờ rư ti tiền xoay ti tiền nâu đầm bầy rầy ca chun tô xin a ti ca cứ cách bài chung xây kênh ấy. Mình có tổ con phun bồi hào ấy. Bà anh chị tích tích chống phun vung bóp nhóm. Còn gì lưu quên nhóm ta cũng rời qua này. Chứ gặp ta này mình còn con phun bồi nổi hả? Bà anh chị tích tích. Rồi ra thông. Để nhóm lưu TV xíu thơ mạch. Tớ. Thật sự nó hợp dưỡng người nhà chúng ngồi lắm, mấy cái tranh lệ cho người nào đấy. Just to repeat my question, Mr. Witness, do you recall ever being... Lúc xã giấy ta lúc nấu chăm thế, lúc thọp bàn chặt tăng ôi bà chung chi bà phiếp, nâng bà chung ti tiên xoay ti tiên nâu con bồn buồn rồi hà sắp nâng con bồn mà rồi chất sắp lúc chăm thế thọp bàn nâng chơi nhau bà chung nâu con lòng... Ở con phố tiền pin đi thế. Mà trong xong trong riêng tha long bánh hà con phố tiền pin đấy, cứ nhà bàn phải chung lâu con phố chặt sập mà đó hay là con phố xây màn đấy buôn rồi hai trăm năm và hay pin nó cứ tam bớt thì đây là tầm rau cá cứ xóm thế là chỉ nhận rau cá từ bên chung nấu ông đây ông gặp hiệp lúc tay từ lấy thì cho vô rất cái ôi trong tàu đủ không xong mình mới thấy lắm em what did sound xem nu ta xong bàn ơi sao ơi lục phở vậy khác nó không cách bổ sung từng pì nứng mà cứ thầm ra cứ tập bổ sung cứ vô ăn miên than cai tập này là đại thiên biệt về đại lư thiên ông gặp hiếp bỏ cái thế cứ ta tâu có ra đặc biệt tam mơ cái bổ sung giang bách giang bách biệt về đại giang bách đấy rồi tập hiệp ca đó
ập tới cái nông ông gặp phiền nuôi giam bây giờ mấy tập nói anh thầy ta sẽ có trai từ đi ca chun tập mò khăn lư tập nói anh Do I understand that? Sum nu ba khnyom yol mun chrom te ke lok chong rum pchum kran tae reika nou awai dael ban awai dael ban kaet laeng rư ko tha dambei mo reika veng ta ta kaich pchum no kong pol tiang pi nu ke nyei awai khla ta ni yang men te ba trom trou hai Another issue. Sumnu panha muay thiet da khnyom chong su tu kan lok nu lok sak sai. Nu thngai ti 18 tola 76 kư kamnot kamnot haet ni kaich pachum nu thngai nu. Kư aikasa e 3 le 815 EN chữ phía xa khmai son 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 pram buôn pram pram bay son chữ ông lê son son mùi bu bay pram son pi EN chữ phía xa barang son son pram mùi pi bay pram buôn buôn pram mùi Nô khu nông cầm nọt hẹt Ông pra chùm ni miền phần này mùi Đè bong 89 ban phđal batae yobol kư vea pẹp pọn nung batae bong 89 kư som đạo sơn kom bong sna riep chom phan ka prayut som riep chom khana kam ka muay dae mien mật na tieng raen nung som kana kamika tieng os ni keu trou pinit meul ta ta trou ka pia ti krong phnom peing doy robiep na hai ning ta ta trou ka plas bdo kong pol doy robiep na ning trou ka pia phnom peing doy robiep na no pel dael lok keu tha snao som oy phdol chea mate yobol dambei ka pia neu ti krong phnom peing nang a chẳng là lộ mình cho bọn thầm mạch đá mà chúng tôi chúng tôi chúng tôi tại nhà này cứ nhóm bọn miền tại nhà riêng trong phần ca bởi dụt chúng tôi nạt nâng sau thế mà thì bố đôi chúng bạn bởi trẻ kháng đàm chẳng cứ nhóm lâu ở đây là đợt này miền tập bay rụp đấy để khiêm ban chấm điểm đối càng muốn phần trái khiêm ban bị chẹt nông phần trái đầu sự kết cái khiêm ban bị chẹt hạ tới làm đại ca sạt trâu vay lâu đây là cái kỳ xóm đấy nhóm có sân sen đấy oi chỉ oi tôm mờ đó là nhóm tôi đào nóng cô vàng sạt trâu to ở cái lá lá màu bình và lúc này nhóm lịch luôn nhóm tăng về nôm bốc cứ nhóm khơi từ phần năng ấy ai tham gia phan ca bị chung với ca pia phnom penh giang bây giờ bây giờ nhóm ở mặt bàn bị chung thì và mặt bàn bị chung từ mùi lòng đối lòng ở đây là sầm luôn thì thế thank you for that response សូម អរគុណ ចំពោះ ចម្លើយ របស់ លោក បើ លោក ប្រធាន ខ្ញុំ សូម ការ អនុញ្ញាត បង្ហាញ ជូន ឯកសារ នៅ ឯកសារ មួយ ទៀត គឺ E3 L1163 នេះ គឺ ជា កំណត់ ហេតុ ចុះ ថ្ងៃ ទី 14 វិច្ឆិកា 76 ដែល រាយការ ដោយ សមមិត្ត រ៉ែន chun tàu Senatica khiêm sông bằng hai ai cái sàn thì chun tàu xã xây sầm ọc quân đẹp nhạt
Xâm nụ. Lúc ông Rán, nít chí ai kì xa mùi tiết mọc bì kẹ xa nà đi cá, đài chê rô bài cá mùi. Đài miên chú mô lúc lưu nâu tí nô. Nít chê rô bài cá nì dây ông bì con bùl buôn rồi hà. Chia bì xế cứ tẹ tôn tư nâng cầm mà phí bá lưu nâu khăn ông con bùl cầm mà phí bá lưu chú mô cháu. Hơi nâng mân ông mùi chùm nuôn đã gọt cho lời đạ bần tò bì kì chạp cùn khuôn. Nâng khăn ông rô bài cá nì hạ kìm bần tò từ riêng rộp mùi chùm nuôn làm bì mân ông mùi chùm nuôn đã cháu nó gọt bàn cho lời đạ nâng khăn ông con bùl buôn rồi hạ sập. Còn bộ bày rồi đọc hơi nâng mình tìm bình dị cam xem xin thích được không kháng chống nút như vậy thả sản áo xong rìa cả vì sản phẩm nế chôn ổng cá hơi nâng thua cả chìa mùi bóng xương nâu con bộ buôn rồi hà ta lúc ai nâng khơi như thế hơi ai chùm rìa thả lá cả bàn tế ẩm bìa vầy vầy ẩm bì bánh hà mùi chùm nút là lúc ai nâng chóng chám rư nâng khơi làng vinh nô. Bà nhâm sống lời nó thông đuổi. Bà nì dây khăn ông con bồn lúc nhầm đạp bàn bàn, đạp bàn bàn trong thái ớt miên chmốc. Miên lúc ớt miên chmốc xương thì. Do you recall xâm nụ ta lúc nơi chám tế thả ta miên ca phía phía xa chứ mùi cảm ơn bị bán mới chung một xương mọc bì buồn rồi hà đại rực tế. Được nhóm bán bây giờ nhá cửa nhóm bật có lịch một xương. Hay mình đã bán bị xa cho mùi nông ông gặp hiếp buồn rồi hà đang tế. Cứ được nhóm bán bây giờ anh ta bởi bà chung nhóm bán bây chung là bị con phôn nằm đoan. សាព្រេញ្ញាលោកប្រធានខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបង្ហាញជូនសាក្សីនៅឯកសារមួយទៀតអ៊ី3លើ11មួយ31គឺបាទអ៊ី3លើ11មួយ31គឺជារបាយការណ៍ថ្ងៃទី25ខែមីនាឆ្នាំ1977បាទជូនទៅអគ្គសេនាធិការបាទពីសមមិត្តរ៉ែនខ្ញុំសូមអនុញ្ញាត Mr. Ong. Samnu, Lok Ong Ran, Nichi Aikasa, Dal Chirubaika, Dal Thu Lang, Doi Samakmut Ran, Dal Chishmur Bon Lok, Hai Kao Pat Chat, Ku Tngai Timi Pai Pram, Kai Vichika Chanam Pomeroy Chat Sapramui, Dal Chi Wet Saksa, TP, Kanong Katsanet Ka, Doi Dal Kimban. Bằng hai anh chung lúc đã chạp đàm nơi thường ngày tì mà phải bay khai tổ lai cho năm phòng rồi chất sắp ra mùi nô. Nhi chưa được bài ca mùi, nì dây âm pi ca thuê ca chê mùi mà bọn ươn nơi khôn ông con bố bay rồi đọc cơ thác khăn thì mùi nì dây tham miên mà nụ pi nẹ đè kì cho lời đạc. Đại khả mạng cho lời đạc có bàn chô rùm khôn ông vẹ sạc xà cư. Mà chú mù chia mọc bì con bùl bày rồi đọc hơi nâng hôm. Mà con bùl nâng khăn ông con bùl bày rồi đọc. Hơi nâng khăn khám nô cứ thà con bùl bàn khất đập. Bì nẹ nế cứ thà mình miên sự cảm phép vầy tế bộ kế thơ lọc rô nâu chú mùi bọn ươn nâng khăn ông con bùl mở rồi chết hơi. Còn khá đạp bàn bánh hà nì, xung chọc sẽ cái đây đó xa rộng. Ta lúc nơi chăm bì bánh hà nì đại tế, đại thà thuê cá chư mùi bọn ươn nơi con bồn bày rồi đọm nô, ta lúc nơi chăm tế. Nhưng ọt chăm tế, hay tạm bất ươn nó có nhầm khó là bọn thái trong thà
nạn đại biên là cam phía một ai pi nạn tiền nước cho một đại bàn dây rùm mỏ cứ nông phía ca rồi co đây là cam một phía ấy nông ăn phía con pol đi mua cứ ắt ắt như một lần thế và chúng ăn miên vợ con lần bay nhá ăn phía thấy bởi dây phía là cách ca nghe nông nông sơn la ca để cho lâu mà dạng nó khơi là tìm muối cứ khám lại vô thiên nó cứ ấn nát này ảnh ai tìm bi vô bái cứ xong này ảnh ai phóp nhé cứ chát chan này ảnh đi nhóm đăng mà đăng bắn nét đôi lại bởi xin lại kia khi prap ôi nhóm nó không nô tên lên với tôi chui bị chung mà lên nô ấy nhóm tàu bàn là bắn tay này phục nhóm ạ chăm thế phô tàn phức nhóm đăng thập chung thập miên thập bi đó đặc biệt một lâu này, nông con phố rồi chặt sắp ở nông buôn ra hà nông bình long thì sắp đi nhà xem ở quân lục bờ thiên đầm bay cầm nọt ra từ lá cá rơ bay cá đàl nhị pi bay lơ đọc mùi xàm sớm đã xạ xây lục bàn về phía xa nếu cứ bình trẻ vì mà nụ phí nẹ đã trở bàn kỳ trả lời đã phân tay nẹ thường phí nụ chung một chia hơi nâng hòm bình chí vật tâm miến thường ngày tìm mà phải bày khai vị trí ca cho nam phòng rồi chất sắp ra mùi chia vẹn sắc xa tì phí ở kẹt sản tư ca ai kỳ xa y bấy lư phạm bay buôn phạm pí cứ tham mà nu lịch pí đọc phạm pí nó cứ thay chung một chia một pí còn phôi bay rồi đọc hả lịch riêng pí rồi mà thấy cứ chung một hòm hòm một pí còn phôi bay rồi đọc hòn đài ai cái sa bận tỏ từ tiết đặc trưng nông bằng hàng chun xã xây nó cứ ai cái sa y bay lư mùi mùi, pram mùi, pram mùi, cứ thường ngày tìm mà phải buôn khai thân ưu cho năm mà bọn mùa rồi chất ra pram mùi trên một bì cơ mà bị bà nẹ hắc chung xung ảnh nhà tự là cá đồng bây bằng hai anh chung ảnh giá ní tâm bây xã xây bình đất bà ông nẹ này nha xâm nụ ai kia xa y bấy lư đọc mùi học sập ra mùi ní cư chìa cư chọc thang ngày tìm phê buôn khai thân ưu cho năm bò mở rồi chất sập ra mùi cư đèl cho hạt lý khá đòi xâm mạng mật rèn rồi bài khá cư xâm xâm rì kà chun bóng âm phí sàn phiếp tù tấu nó còn phô buôn rồi há đại bàn từ thừa cá chỉ mùi bong xuông hay nâng bong dàn hỏi như vậy ông pi sầm ná sầm đỏ sầm mạ mật mẹ trên pi ông gặp hiệp ta lục nữ trong trăm pi vây bành hà ni đại tế cứ thà sầm đỏ sầm mạ mật lùm pi ông gặp hiệp trên này mà anh hà này cứ nhóm nhóm đăng cứ về lực nhóm tàu chụp chung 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 môi xuống đường dàn nó cứ tam phớt cứ phiệp ca rung độc trong ông phiệp bọc kế đại kỳ tàu ca sna mó ở đây là cái lái hàng lờ hay những cái lái sân na thì ca nó cứ để nhóm tàu nó cứ kỳ sna thả lâu xong đọ thả lâu đọ nó cứ mình bên hàng nhóm tầm lái thế còn thời đi ca tới chun càng lưu đâm bay càng lưu vô ta nông ao gặp hiệp càng muốn lấy cái nông po ở đó mua lấy ảnh who was it ta nẹt ná nơi nông sơn la cá đã nay nom ở lục thật phu cá chim mùi bong từng pi nẹt nè đâm bay bà bong xuông hay nâng bong dán này nằm bầy thuốc càng như nâng
Tôi nên thưa ca lâu môi xuông ở nông gian ấy cứ miền đất nát nên lại chặt chẽ ở tàu. សាភិញ្ញាសូមអរគុណលោកសាក់សីលោកប្រធានដើម្បីកំណត់ត្រាតឡាការបុគ្គលម្នាក់ដែលមានឈ្មោះថាម៉ៅសុខាហៅលំគេកំណត់តាសញ្ញាថាជាជំនួយការកងពលបួនរយហាចូលទៅដល់សមភ័យមួយនៅថ្ងៃទីឆ្នាំ ថ្ងៃទី30/1ខែធ្នូឆ្នាំ1876ឈ្មោះរបស់គាត់នៅលើឯកសារមួយ D106/8.22ខ្មែរទំព័រ EON00 08/7 P7 ពីសូនបាទគឺនៅទី6នៅក្នុង បញ្ជីរីនាមអ្នកទូសំភៃមួយខ្ញុំមានឯកសារពីរទៀតមកពីសមាមិត្តរ៉ែនដែលសូមអនុញ្ញាតពីលោកប្រធានដើម្បីដំណើរការអនុញ្ញាតនឹងសូមបង្ហាញឯកសារនេះទាំងពីរគឺទី1ឯកសារ E3/1061 ដែលជារបាយការណ៍ចុះថ្ងៃទី 12ខែមីនាឆ្នាំ1977របស់រ៉ែនគឺឯកសារទី 2E3/101/044ថ្ងៃទី 30ខែតុលាឆ្នាំ1977ដោយសមាមិត្តរ៉ែន អង្គរអនុញ្ញាត តែដំណើរការបញ្ញាអាចបង្ហាញបានទេថាឥឡូវនេះសល់តែ 14 មីនិតទេទៀតទេភិក្ខុរួមទាំងភិក្ខុក្រុមមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមរឹងរដ្ឋប្រមនីផងតើការប្រើប្រាស់ពេលវេលានេះយ៉ាងម៉េចដែរលោកអាចបញ្ជាក់បានទេ សាភិញ្ញាបាទលោកប្រធាន ខ្ញុំ មាន ឯកសារ តែ 1 2 ទៀត ទេ ដើម្បី សួរ លោក សាក្សី ហើយ នឹង ខ្ញុំ បាន ទទួល សញ្ញា ពី ដើម ដឹង រដ្ឋ វេនី ហើយ គាត់ នឹង ប្រើ ពេល ដែល នៅ សេស សល់ ពី ខ្ញុំ ដើម្បី សាក សួរ ទ លោក សាក្សី រូប នេះ បាទ Mr. Ungren. សំណួរលោកអង្រែនសូមលោកពិនិត្យមើលឯកសារ A3 លើ11/6នេះគឺជារបាយការណ៍ថ្ងៃទី12ខែមីនាឆ្នាំ1977ដែលលោកជាអ្នកធ្វើរបាយការណ៍នេះដែលមានចំណងជើងថានិយាយថាខ្ញុំសូមរាយការណ៍ពីសភាពការណ៍រួមនៅកងពល310និង 403ដែលនិយាយថាលោកបានជួបជាមួយបងប្រុសបងស្រីបានអំពីការណែនាំរបស់អង្គការមួយចំនួនតើលោកនៅចាំដែរឬទេថាតើមានអ្វីខ្លះដែលលោកនឹកឃើញថានៅក្នុងការប្រជុំនោះដែលលោកអាចជម្រាបជូនអង្គជំនុំជម្រះថ្ងៃនេះបានបាទ បាទចំពោះបញ្ហានេះគឺខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាខ្ញុំបានចូលរួមប្រជុំនៅកន្លែងមួយដែរទី1គឺសភាពការរួមនៅក្នុងអង្គភាពនោះគឺមានការប្រែប្រួលចង់និយាយថាសតិរំយុបាយហើយគឺចឹងទេក្រុមនេះគឺថាឡូវខ្ញុំបណ្ដឹងដែរទៅខាងណែនណែបានបើជួបនឹងណែនណែ
ហើយសភាពការគឺពិនិត្យអំពីសភាពការខ្មាំងហ្នឹងឯងហើយសភាពការក្នុងកងទ័ពយ៉ាងម៉េចក៏ពីការពេលនោះគឺប្រែប្រួលហើយក្នុងអង្គភាពមួយៗគឺមានការប្រែប្រួលដូច្នេះគឺតើតើគឺពិនិត្យអំពីសភាពការទៅក្នុងយ៉ាងម៉េចក្រោយពេលដែលយើងខានបានជួបគ្នាយូរចឹងមកទល់ពេលនេះមានអីលំបាកមានអីជួលហើយការគោរពវិន័យគោរពអង្គការយ៉ាងម៉េចបាទដូច្នេះបញ្ហានេះគឺខ្ញុំបានចូលរួមធ្វើ And when you were asked នៅ ពេល ដែល គេ ណែ នាំ ឲ្យ លោក ទៅ ចូល រួម ប្រជុំ នោះ ដែល ប្រជុំ ជាមួយ កង ពល 310 និង 170 នៅ ថ្ងៃ ទី 11 ខែ មីនា ឆ្នាំ 1977 នេះ តើ គេ ប្រាប់ លោក ថា លេខា នៃ កង ពល ទាំង 2 នឹង ត្រូវ បាន គេ ចាប់ ខ្លួន ដែរ ឬ ទេ គឺ ថា មុន ខែ មីនា នោះ គឺ ទាំង សមាមិត្ត សឿង ហើយ នឹង សមាមិត្ត ហ៊ឿន នឹង ហ៊ុន តាលោក បាន ដឹង ទេ នៅ ពេល ដែល គេ ណែ នាំ ឲ្យ លោក ទៅ ប្រជុំ នោះ គឺ លេខា កង ពល ទាំង 2 នោះ ត្រូវ បាន គេ បោស សម្អាត រួច ហើយ នោះ ខ្ញុំ ក៏ ក្តាប់ មិន បាន ដែរ ព្រោះ ក៏ ខ្ញុំ ទៅ ធ្វើ ការ ដូច ខ្ញុំ បាន បច្ចៈ ខាង ដើម ហើយ គឺ មិន ដឹង ថា កង ពល ប្រធាន កង ពល ឬ ក៏ រដ្ឋាភិបាល ធំ ណា មាន បញ្ហា អី គឺ ខ្ញុំ ក្តាប់ មិន បាន ទេ ឲ្យ ទៅ ប្រជុំ គឺ ទៅ ប្រជុំ ដល់ សំណួរឯកសារចុងក្រោយរបស់សេនាធិការដែលខ្ញុំចង់សួរលោកនោះគឺឯកសារ E3 លើ 10/44 គឺជា របាយការណ៍ ថ្ងៃ ទី 30 តុលា ឆ្នាំ 1977 រៀបចំ ដោយ សមាមិត្ត រ៉ែន អគ្គសេនាធិការ នេះ ជា របាយការណ៍ ដែល ស្នើ សុំ ដក សមាជិកភាព មិន ល្អ ដែល មាន ជា 3 ប្រភេទ នៅ ក្នុង កថាខណ្ឌ ទី 1 ប្រភេទ ទី 1 គឺ ជា មនុស្ស 3 នាក់ ដែល សុំ បញ្ជូន ទៅ បង ដូច ចំនួន 3 នាក់ កថាខណ្ឌ ទី 2 នេះផ្នែក ដែល និយាយ ពី មនុស្ស 7 នាក់ ដែល បញ្ជូន ទៅ បង ហុយ ចំនួន 7 នាក់ ហើយ នៅ ទី 3 ផ្នែក ទី 3 ស្នើ ដក មនុស្ស 26 នាក់ ដើម្បី បញ្ជូន ទៅ ព្រៃស ដែល បាទ យើង បាន តាម ដាន ហើយ ទៅ ធ្វើ ស្រែ នៅ ទី នោះ គឺ យើង នឹង បញ្ជូន គាត់ ទៅ ទី នោះ តើ លោក នឹក ឃើញ អ្វី ខ្លះ បន្ថែម លើ នេះ ដើម្បី ឲ្យ តុលាការ បាន ជ្រាប ដែល តាក់ទង ទៅ នឹង របាយការណ៍ មួយ នេះ បាទ ខ្ញុំ សូម ជម្រាប ផង ដែរ ចំពោះ បញ្ហា របាយការណ៍ នេះ គឺ ខ្ញុំ តាម ពិត ខ្ញុំ ពិនិត្យ ខ្លួន ខ្ញុំ គឺ ដូច ខ្ញុំ ម្ដងរៀប រាយការ រឿង ការ ដក ទៅ ដាក់ នៅ កន្លែង ទី កន្លែង នោះ តាម ពិត គឺ តើ ខ្លួន ខ្ញុំ គឺ សម្រាប់ អី បាន បាទ ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ អញ្ចឹង ដូច្នេះ គឺ បើ មាន បញ្ហា អី នៅ ក្នុង កង ពល រាយការ សកម្មភាព ល្អ ប្រមាណ អ្នក ប្រមាណ អ្នក ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ មាន សិទ្ធិ រាយការ ប្រាប់ សោម សោម ក៏ រាយការ ជូន ទៅ លើ ប៉ុណ្ណោះ ឯង ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ អញ្ចឹង ទេ ឲ្យ មាន សិទ្ធិ ដាក់ ទៅ សោម 21 ឬ ក៏ ទៅ ធ្វើ ស្រែ ណា ណា អី អត់ ទេ ហើយ តាម ពិត គឺ តល តែ កង ពល គេ ថា សកម្មភាព មិន ល្អ ចេះ ចេះ អី ពីពួក ខ្ញុំ មិន មែន ទៅ គ្រប់ គ្រង គេ ដឹង គេ យ៉ាង ម៉េច យ៉ាង ម៉េច ឯ ហ្នឹង គឺ វា អត់ ត្រូវ អត់ ត្រូវ រឿង អញ្ចឹង ទេ បាន ថា ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ ឲ្យ វាយ ឆ្ងាយ បន្តិច ក្នុង សភាព ការ ពេល នោះ បើ យើង ពិនិត្យ ទៅ វា ចេះ ទៅ វាយ ឆ្ងាយ ឧបមា ថា នៅ ក្នុង សហគមន៍ មួយ ចុះ ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ ដើម្បី អស់លោកយល់ រៀបចំ សាកល ទៅ ធ្វើ ស្រែ ភ្ជួរ បាក់ អង្គល រនាស់ ហ្នឹង តើ
សេនាធិការដឹងទេបើប្រធានភូមិមិនរាយការណ៍បាទហើយមេភូមិដឹងថាគាត់នឹងបើមិនមានក្រុមប្រាប់គាត់ទៅគាត់ដឹងអត់ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ទេដូច្នេះខ្ញុំគ្រាន់តែចុះទៅធ្វើប៉ុន្តែរបាយការណ៍ជាក់ស្ដែងសកម្មភាពអ្វីៗគឺខ្ញុំជូនទៅរាយការណ៍ឲ្យសមក៏រាយការណ៍ទៅខាងលើទៀតដូចខ្ញុំថាខ្ញុំគ្មានសិទ្ធិ ឯងទៅសម្រេចឯដល់ឋានៈនេះទេអានឹងគឺគឺអត់ទំនងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ជូនចឹងសាធារណៈសូមអរគុណលោកសាស្រីខ្ញុំយល់ហើយហើយកុំយល់ថាលោកជាអ្នកមានអំណាចក្នុងការស្នើហើយ មិនមានការអ្វីចោទប្រកាន់ទៅលើលោកអំពីថាលោកជាអ្នកទទួលខុសត្រូវចំពោះបញ្ហានេះទេខ្ញុំយល់លោកនិយាយថាលោកមិនមានអំណាចក្នុងការស្នើសុំដកមនុស្សណានោះទេថាតើលោកសរសេររបាយការណ៍នេះក្នុងនាមអ្នកផ្សេងទៀតដែលជាអ្នកមានអំណាចក្នុងការដកមនុស្សទាំងនោះហើយលោកធ្វើរបាយការណ៍ក្នុងនាមអ្នកនោះតើអញ្ចឹងដែរទេ បាទខ្ញុំធ្វើការនឹងខ្ញុំរៀបការតាមដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ខាងដើមហើយរៀបការយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចខ្ញុំរៀបការប៉ុណ្ណឹងហើយគេតកែឆ្នៃខ្ញុំក៏ដាក់ឈ្មោះខ្ញុំក៏ក្រុមក្រុមបានហើយធម្មតាគឺខ្ញុំមានសិទ្ធិអីទៅដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ខាងដើម សាស្រ្តាចារ្យសូមអរគុណលោកសាស្រ្តាខ្ញុំមានប្រធានបទចុងក្រោយមួយដែលខ្ញុំចង់សួរលោកបន្តហើយបន្តមកគឺខ្ញុំនឹងបញ្ចប់នេះនិយាយអំពីអង្គភាពមួយគឺថាសភាតំណាងប្រជាជនកម្ពុជានៅឆ្នាំ1976ថាលោកបានដឹងអំពីអង្គភាពមួយដែលហៅថាសភាតំណាងប្រជាជនកម្ពុជាដែរឬទេកាលនោះ ខ្ញុំអត់បានដឹងទេប៉ុន្តែគាត់ថាលឺហើយមិនត្រូវបានចូលរួមពីយុវជនទេសំណួរ តើលោកបានដំណឹងពីនាមម្នាក់ដែរឬទេថានៅពេលដែលកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យរដ្ឋាភិបាលបានប្រកាសអំពីការជ្រើសតាំងសមាជិកសភាតំណាងប្រជាជនកម្ពុជានៅខែមីនាឆ្នាំ1976ហើយគេដាក់ឈ្មោះលោកមនុស្សមួយចំនួនជាតំណាងកងទ័ពបដិវត្តកម្ពុជានៅកាលនោះផង បាទតាមពិតគឺមេភិការខ្ញុំក៏បានប្រាប់ដែរគាត់ថាឥឡូវគេរៀបចំមកដែរឯងគឺបានបញ្ជាក់មិញហ្នឹងខ្ញុំដឹងហើយគឺក្នុងកងពលខ្ញុំគឺគាត់ប្រាប់ដែរគឺថាមានតែគាត់សូន្យមិនដែរណាសូន្យ5ហ្នឹងឯងនឹងសូន្យ6ហ្នឹងឯងហើយតាមគំនុំមកគាត់ថាគាត់ រៀបចំទៅបើតាំងពីនេះមកដល់ឃើញប្រជុំឃើញអីយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចបាទសំណួរតើលោកដឹងដែរឬទេថាតាមពិតនោះតើមានការបោះឆ្នោតឬក៏ការជ្រើសទេនៅទីតាំង តាមមានការបោះឆ្នោតនៅទីនោះទេនៅស្ទឹងត្រែងដើម្បីជ្រើសតាំងសមាជិកសភាតំណាងប្រជាជនកម្ពុជានៅកាលនោះមានទេតាមខ្ញុំមើលដូចមានបានប្រជុំបានបោះឆ្នោតអីទេ ការងារអីគឺ សម្រេចទៅយកទៅប្រាប់យកទៅ
sai tầm tầm đó được sẽ bằng biến cao phải chung phần đất tầm pi nên là bị chia tập tái chúng tôi là lúc cho mà ta khơi miền hải càng nghĩa cái đó cứ sầm rách có thì họ ta quay cái đó cứ tham khi mà tệ cái đó cứ chân là xây tàu hai nó vô tàu ói an ở cái sập tầm đó được lấy cao phải chung thư đi có khi bị chết tập tay đi có thư ở miền ở thảo từ lùng từ liên cứ ọt bên đây tập trung lưỡi mà nông sản luôn đấy chúng ta ọt đang khơi miền tại bởi nông mua là than đây cái thứ ấy giờ mấy cục nhom đang tiếp tục nhom đầu hàng chùa một nó cục nhom làm man mình ta đưa cho ọt miền tàu tầm nặng cao thứ mình tin như đi có hay rằng mấy thứ cứ ọt khơi xâm nụ ta nơi bên nào mối khi anh chơi anh lúc tới chỗ rùm bởi chung nơi khăn ông ca bởi chung rồi bỏ sự phía nằm nàng bởi chung Campuchia đại rực tế nơi xâm ai nụ. Bạn nhóm cư mình đeo bàn tới bởi chung thế mà hay còn mà đeo thang nhóm miên chung bộ khăn ông sự phía nó đại đối nhóm bàn bởi chạy khăn đàm bắt nằm bên chia ca nhóm có trạm thà miên một xa này còn tập nói anh đại ca phải chung mấy nhóm đây thì em đừng phải chung tập kia biết mấy phong xâm nụ ta lộp thân lọp bàn bọt chân áo tờ lư sức đầy priền chứ bạp rư có bọt mình chia vậy tế đại sức phía đầm nàng chi chung cái bàn thư chia sức đầy priền rư có chứ bạp vậy nó. Let me rephrase it. Were you ever? But ta lục lọp ban khơi miền sực đầy priêng chibab rưu gò chibab vay muối đàl kì sana ở lục bình đất mơ đầm bay phá đọc kè nà mát dùl prôm khăn ông niêm chìa sập phía đầm nàng bà chì chun cam chìa đà rực tế. Mà đường chung ban dìm rìp kháng đàm dân ọt miền tế. Thank you, Mr. Saprinya, some okun look on Rand, the look bam chim, chalai, no sum no, the chran, tatong, ton of panham, which him noon, high sum okun, the look bam chimney, pale will hear high sum okun, look tin, look say chow cramp him, on means no by tea. Okun, look, Lamang Saprinya, a capra prape will hear, Rubinya, room, ten people here, the chai, or you. Vì nằm một nàng đang mình đang làm gì khi cho ở trầm nâng hơi hơi cả trọp pil để đào pil tầm rạc phòng đè ông nhầm đẹp cả tầm rạc pin để ti chập pin đi cho tới hồ đầm mỏng đập mũi các bạn đầm để ti thôi mình chơi chơi vĩnh làm mày mình to cái tầm rạc ca tầm rạc ca mình rơi vào tầm rạc tầm rạc tầm rạc tầm rạc tầm rạc nơi vật tục phòng trăm thì mẹ tạ thầy đừng đẹp chầm liến đo tạ thầy rụng đi sầm rạn nơi trong lòng bề chụp sầm rạn nâng ơi chuyện cốt từ lòng một căn cái lại có thể cam bị vĩnh nơi vì liềm mỏng đọp muối quạt đọp mì tì sầm rạn chọc sầm trên cầu trời.